Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Hola Dulce, ¿cómo estás? Qué gusto. Julián. Hola, ¿cómo estás? Qué gusto en verte. Pues aquí, mira, bienvenidos al Museo de Chicoloapan. Bien, qué bueno verlos. Igualmente, gracias. Estamos aquí en el Museo de Chicoloapan. Oye, está hermoso. ¿Nos puedes platicar? ¿Me puedes platicar cómo se logró? ¿Qué les costó? Claro que sí, Dulce. Pues primero un saludo a todo el auditorio. La verdad es primero ubicarnos. Estamos en la parte alta del Teatro al Aire Libre, en la explanada municipal de Chicoloapan, para que la gente ubique dónde está el museo, porque algunos todavía están despistados, no saben dónde se ubica puntualmente el museo. Parte alta del nuevo Teatro al Aire Libre. Este museo pues es un logro de la administración 2022-2024 de nuestra presidente, licenciada Nancy Jazmín Gómez Vargas. Ella tuvo a bien pensar en un espacio aquí dedicado a la historia y la cultura. Me lo encomienda a mí y bueno, pues iniciamos hace un año con este proyecto. Inicia el acopio de materiales vecinos que yo tengo una carita, como ellos los denominan, una carita. Tengo algún tepalcate, alguna figura de mi padre y bueno, nos fueron dando de manera voluntaria los materiales. ¿Eso se lo donaron? Sí, se los dan me los dan en este caso a mí, en el área de cronista, yo los acopio. Para poder exhibir materiales tenemos que hablar al Instituto Nacional de Antropología e Historia. Ellos se encargan de dar validez a estos materiales que son auténticos, todos de Chicoloapan, los registran, nos dan nuestra concesión de uso y entonces ahora sí ya los podemos exponer. Así se logró el montaje. Ellos nos fueron asesorando con las temporalidades, de cuándo datan los objetos, qué estilos tienen, y así fuimos el área de patrimonio municipal y cronista municipal, hicimos el montaje, diseño y curaduría del espacio. Entonces creo que se logró un espacio digno, un lugar digno para nuestra historia. Incluso hasta confortable, porque llegas aquí, tienes una vista padrísima de la explanada muy municipal. bonita la vista, claro. Quisimos cierto. mantener esta vista a propósito para que la gente pueda hacer como una mezcla entre el pasado y el presente. Colocamos un panel fotográfico, objetos contemporáneos que también son donaciones. Estas fotografías que nos van ejemplificando cada etapa de la historia de Chicoloapan. Y bueno, pues la verdad fue un trabajo, y con el montaje iniciamos en mayo de este año y concluimos pues el 15 de septiembre que se inauguró ya este espacio. ¿Cómo te sientes que seas tú el encargado de esta belleza? Pues la verdad es un honor, primero dejar este granito de arena, este aporte al municipio, porque es un aporte para toda la población, pero en especial a los niños que van aprendiendo sobre nuestra historia, ¿no? Y también para la gente grande de Chicoloapan, seguramente al ver estas piezas, ellos no tenían tan presente cómo se ha ido dando la evolución histórica de nuestro municipio, ¿no? Me siento la verdad bastante contento de estar aquí en este espacio. Creo que es un espacio lúdico, interactivo. Vienes aquí y aprendes algo, Dulce. Sí. Si la gente se dedica a leer las cédulas, desde la entrada, con las obras aquí de nuestro maestro, ya te vas entrando en un ambiente diferente a lo que pasa allá abajo. Te va envolviendo, la atmósfera del museo te va envolviendo. Entonces, creo que para mí es un gusto estar al frente de este espacio. Recordarle a la gente también eso, que vamos a estar martes, jueves y domingo, de 10 a 16 horas, los domingos con recorrido guiado, que nos da un servidor, para que la gente pueda entender un poquito más. Por ejemplo, esta que la tomamos como emblema del museo,
que es el denominado, creemos que puede ser el ave Chicoatlotl. Es una sonaja de niño, pero nosotros la tomamos como emblema del museo porque podría estar representando el ave que se vio aquí en Chicoloapan, que se denominaba Chicoatlotl. Claro. Entonces, así, datos muy puntuales pues son conmigo, pero ahí está, el museo abierto, es un espacio gratuito, también es otra cosa interesante que hay que decir y pues nada, creo que la gente que ha venido se ha llevado una buena impresión, está contenta, está feliz de ver esta historia aquí y que esta historia ya no se puede mover. Es otra cosa que también fue algo muy interesante, le dimos legalidad a los objetos, al registrarlos con el instituto les damos legalidad, ya no se pueden mover y entonces ahora sí, este espacio ya va a perdurar para mucho tiempo. Qué bonito, que es una historia del pueblo y se queda con su pueblo. Estamos presentando de este lado, somos la única comunidad junto con una nativitas Tlaxcala que rinde culto a San Vicente y Mártir. Hay varios San Vicentes, varias vocaciones, pero nosotros somos la única junto con una nativitas que rinde culto a San Vicente en su vocación de diácono y mártir. Este es un ornamento original, bendito incluso, utilizado por nuestro santo patrono aproximadamente en 1945. Su manípulo con hilo de oro y el rojo que significa el diaconado, la palma de martillo significa palma de victoria y el libro de los evangelios, son los tributos de que fue un santo dominico que murió en defensa de la fe por los dominicos. Llegamos a esta cuarta sección que es creación del H Ayuntamiento de Chicoloapan. Hace un año conmemoramos 200 años de la creación del H Ayuntamiento. El 16 de julio de 1822 ya se configura Chicoloapan como un ayuntamiento. Chicoloapan fue un pueblo pues realmente poderoso porque tenía 4 haciendas: Huatongo, Costitlán, Tlalnimilolpan y San Isidro. Aquí tenemos la firma de nuestro primer presidente municipal, que fue el señor José Arcadio Sánchez. Chicoloapan para 1822 se crea como ayuntamiento. El próximo año se van a conmemorar 200 años del Estado de México y ustedes dicen, bueno, ¿Cómo primero Chicoloapan en lugar del Estado de México? Bueno, Chicoloapan todavía se crea como ayuntamiento bajo la ley, la Constitución de Cádiz, que decía que si tenías 1500 habitantes ya te podías erigir como ayuntamiento. Para 1824 el Estado de México le dice a Chicoloapan, sabes que ya no puedes tener 1500, tienes que aumentar tu jurisdicción a 4500. Y entonces como parte de Chicoloapan estuvieron San Bernardino, Usayo, Huexiotla, Chimalhuacán. De hecho, Chimalhuacán anda, yo creo que en 146, 147 años de erección, porque se separa de Chicoloapan justamente. Le sobreviven algunos platillos típicos como las gorditas de martajadas y el tamal de carnaval. Este último, elaborado para la festividad católica del miércoles de ceniza. Hechos importantes de Chicoloapan fue el 11 de octubre de 1960. Echoing of sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido.
Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Para 1880 se crea el escudo de Chicoloapan, que utiliza como referencia el águila juarista. Se colocan en las becas del nopal los nombres de las haciendas que tiene Chicoloapan. Y en 1885 se crea la villa Chicoloapan de Juárez. Entonces ya Chicoloapan queda solo. Ya los demás ya se han separado de él. Los municipios no tienen himno, pero aquí don Ricardo Rosas Delgadillo, músico y poeta, le compuso un himno y un danzón a Chicoloapan. Si ustedes quieren escucharlo, colóquense los audífonos y aquí lo pueden leer, el himno de Chicoloapan. Adelante. Sí, es un rescate sonoro que hicimos, es 1980, finales de los 80, fue la grabación de este material. Para ese tiempo todavía el Estado de México tenía 122. Viene también el cómo concibe a Chicoloapan, cómo lo interpreta, cuál era su significado para él de Chicoloapan. Lo pueden escuchar ahorita. Llegamos a la última sección que es Chicoloapan contemporáneo, o sea, de 1900 a la fecha. Pues cuántas cosas no pasaron de 1900 a la fecha. Por ejemplo, ¿cuántos éramos en la Revolución Mexicana? 2.633. De aquí viene dividido quiénes vivían en el pueblo, quiénes vivían en Tlalnepantla, quiénes vivían en Costitlán. Ahí viene desfasado. La persecución durante la Guerra Cristera, 1926 a 1929, que se cierra el templo y la gente se casaba en las capillas. Entonces ahí viene la persecución, la Guerra Cristera. Primeros pobladores de San José, los primeros que tuvieron títulos de propiedad de lo que fue posteriormente la primera colonia que tuvo Chicoloapan. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo está, profe? Hola, Dulce, buenas noches. Buenas noches, profesor Julián. Estamos aquí en el museo, en el primer museo de Chicoloapan. Bueno, estamos aquí para que el profesor Julián nos platique sobre sus cuadros, que son dos. ¿Me puede platicar sobre el cuadro? ¿Qué significa? Por supuesto que sí. Bueno, es la conformación básicamente de estas dos obras de arte que conforman parte de la entrada del Museo de Chicoloapan, el Bicentenario. Tenemos lo que es el escudo de Chicoloapan, tomando en consideración el escudo de 1880, que es el águila juarista. Dentro de las becas de la ley se encuentran básicamente las tres haciendas y la ranchería que conformaban a Chicoloapan en aquel entonces: Huatongo, Costitlán, Tlalnepantla y San Isidro. Y en la parte central, en el tronco de abajo hacia arriba, el nombre Chicoloapan. Estas obras están hechas al acrílico sobre masonite y son obras que están diseñadas para aguantar el flotamiento, la luz y el paso del tiempo. Es decir, son obras hechas con polímeros, con catalizadores y selladores resistentes a la luz y a las inclemencias que se puedan ir presentando, ¿verdad? Con el tiempo. Yo tengo una duda. Claro. ¿Cómo se pasó usted con el águila? O sea, ¿cómo hubo los colores? ¿El por qué el color? Muy bien. Bueno, básicamente la inspiración básica fue directamente sobre la imagen de 1880 que se encuentra en Cabildo, en la sala de Cabildo, y lo que hice fue hacer una reproducción directa de lo que es el águila. Profesor Julián, ¿te puede explicar el por qué la ley? Así es. Muy bien, pues es la caligrafía, y precisamente junto con el cronista municipal me otorgó lo que fue un documento original de 1880, en donde se escribía la palabra Chicoloapan, el nombre de Chicoloapan, con esa caligrafía. Entonces lo que hice básicamente fue copiar la caligrafía tal cual y plasmarla en el cuadro. Así es. Y pues en la parte inferior le pueden ver las fechas de 1822, que fue el año de la elección del municipio, y el año 2022, año en el cual se cumplió el bicentenario del municipio, precisamente. Ahora me puede explicar por qué escogió los colores de fondo, qué significa.
Bueno, el color azul básicamente es un color pues ampliamente identificable, ¿verdad?, por todo el ser humano debido a que el cielo es azul, el azul seguro, el azul celeste. Representa lo que es el cielo, pero también representa lo que es la palabra del ser humano que se va hacia el infinito. El azul, según Goethe, decía que el azul es el color de las personas taciturnas, las personas inteligentes, las personas melancólicas, las personas que se meten en sí y dentro de sí pueden precisamente hacer la convivencia con ellos mismos y poder plasmar sus emociones, poder plasmar sus sentimientos. Entonces, como podemos ver, el azul es un color ampliamente reseñado y ampliamente simbolizado por muchos sentimientos y por muchas ramificaciones psicológicas. Entonces, por ello es que el azul se implementó precisamente en la parte del fondo, pero algo muy interesante, el contraste del águila precisamente se logró con el color blanco, haciendo lo que es una pincelada dinámica que consiste en una pincelada en movimiento. Así es, cuando lo metemos en movimiento tenemos un parentesco con la pintura impresionista y a finales del siglo XIX, precisamente coordinando con lo que es la imagen, ¿verdad?, a finales del siglo XIX. Y esa pincelada es a primera impresión, es decir, es una pincelada directa, una pincelada honesta, sin estar trabajando o sumando el cuadro, es decir, se aplica el color con el pincel y tal cual queda, así queda. O sea, en la primera impresión se aplica la pintura y así como se aplica, así queda estéticamente para el final. Y pues también damos precisamente con esa pincelada una simbología como si fuera fuego, el fuego que está detrás del águila, el fuego de la esperanza, haciendo una alegoría directa al ver a cuando vamos a decir trajo el fuego de los dioses, trajo la sabiduría al ser humano. Muy interesante, de verdad. Quedé impactada en el cuadro. Muchas gracias. 1922, nuestro primer palacio municipal. Ustedes dicen, bueno, 1822, hace 100 años, entonces no había palacio. No, las decisiones se tomaban en las famosas casas consistoriales, que eran casas, reuniones privadas, donde se elegía quién iba a ser el presidente municipal. Fue hasta 1922 que se crea ese palacio. Después, 1937 hasta 1946, fue escuela primaria Benito Juárez, fue de la secundaria también, ahí estuvo alojada, por un tiempo corto el Jardín de Niños Enrique Pestalozzi, ahí también estuvo alojado. La Casa de los Maestros, que hoy es el Jardín de Niños Enrique Pestalozzi. 1922 la visita a Chicoloapan de Gabriela Mistral, que después fue premio Nobel, vino como parte de una campaña de reforestación. El mercado público de Chicoloapan, que ahí se organizaban funciones de box, de cine, estaba justamente el costado allá de lo que es el kiosco. Muchos recordarán el Portal del Norte, los 52 lavaderos públicos en Avenida Hidalgo, el interior de la Hacienda Cotitlán. Bueno, estas fotografías tienen ciertos errores, porque se hicieron en 1999, pero ya no las quisimos editar porque las letras están encima de las imágenes, tienen algunos errores ortográficos y de datación, pero pues quisimos rescatar su valor histórico, ¿no?, que es lo que más cuenta. Bueno, Chicoloapan tuvo diferentes danzas, por ejemplo, en 1930 la de los sembradores, 1940 la andancia con los famosos huehuenches o viejos, 1950 la danza de moros contra cristianos, donde peleaban los cristianos contra los moros, ganaban los cristianos y evangelizaban a los moros en la puerta de la iglesia. Y 1958, Avenida de Chimalhuacán, llega la fiesta de la comparsa. Aquí en Chicoloapan ya se tarareaba la música que se escuchaba en Chimalhuacán. De hecho, se utilizaba una muñeca de trapo como pareja de baile porque las mujeres no tenían participación en el baile. Entonces, este traje es de 1970 aproximadamente, donado por la comparsa Aguiluchos, que fue la primera que tuvo aquí en Chicoloapan. A este lado, Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound.
Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Esta vitrina está dedicada a actividades económicas de Chicoloapan. Una de las actividades principales que tuvo Chicoloapan fue la industria del ladrillo. 1950-1960 había en Chicoloapan casi 200 ladrilleras. Había gente que incluso dentro de su domicilio tenía ladrillera. La dedicamos aquí al ladrillo. La exportación del pulque. El pulque que se producía en la hacienda Costitlán era trasladado a Hidalgo mediante el tren interoceánico, que teníamos una estación de tren. Donde está la central de abasto, a un costado estaba la estación de tren de Chicoloapan. Este es el interior de la hacienda Costitlán, con los tlachiqueros del pulque. Chicoloapan, 1900, esta es la estación de tren. Vean, se incendió nuestra estación de tren. Pero esta iba de los Reyes La Paz a Irolo Hidalgo, por eso están las vías. Nosotros, 1910, 1940, tuvimos como dueño de la hacienda Tlalmimilolpan al general Francisco Mariel y Careta. Él fue carrancista, casi mano derecha de Carranza. Por eso la gente de Chicoloapan era asaltada mucho aquí en el pueblo, porque venían los zapatistas que bajaban por el tejolote de Cuautla y chocaban aquí en la plaza municipal contra los carrancistas. Después el general Francisco Mariel le vende a los japoneses Matsumoto, Ernesto Matsumoto, y esta es su esposa María Luisa. Ellos compran la hacienda de Tlalmimilolpan, desmantelan las maguilleras para el pulque, este es Tlalmimilolpan, allá en el casco de Sare, se ubicarán, y colocan los invernaderos para la flor. Donde es la prepa 143, la de los linces, todos esos eran los invernaderos de la flor en Tlalmimilolpan. Aquí vemos la flor de Nochebuena. En Chicoloapan también se producía, yo creo que ustedes niños han probado la sopa ramen, pues aquí se producía aquí en Chicoloapan. Estas mujeres trabajaban en la empresa de sopas Instant Ramen. También se producía el famoso licor de Chabacano Acadama, el whisky Toris, el brandy Suntory, los camiones lecheros que salían bajo el sello comercial de Casa Matsumoto, las flores que salían bajo el sello comercial de Casa Matsumoto, y la última empresa que estuvo ahí fue una de autopartes, Itosan. Bueno, también veo en el cuadro del agua. ¿Me puedes explicar el agua? Así es. Bueno, el agua representa lo que son las masas, la trascendencia de lo que es este símbolo a través de las épocas, a través de las generaciones, a través de las personas y a través del tiempo. Cuando nosotros precisamente se aplicamos precisamente lo que es el agua, las ondas precisamente que van de izquierda a derecha, engalardonando lo que es el aire, pues es lo que nos da ese trayecto a través de las décadas, ¿no? Es decir, ahí es donde se puede simbolizar perfectamente los 200 años que han transcurrido en la vida del municipio, dentro del agua con las ondas que van de izquierda a derecha. Y aparte Así es. En la parte trasera es importante mencionar que tiene simbologías. Esas simbologías hacen una alusión directa a lo que es el teorema vitruviano, donde precisamente se menciona el ser humano. Si lo vemos al detalle, vemos lo que es la estrella en rasgos geométricos, haciendo lo que es también alusión al concepto pictórico llamado triangulación dinámica, que consiste en desentrañar la composición oculta del cuadro y trasladarla a un primer plano, haciendo de este el protagonista de la obra. Así es. ¿Por qué lo llevó a hacer este cuadro? Bueno, originalmente me vi muy motivado, primero porque Chicoloapan vive dentro de mi corazón. Chicoloapan vive dentro del espíritu de mi vida. Yo me siento muy contento de vivir en este municipio, a pesar de que tiene 11 años que llegué a radicar precisamente en estos lugares. Ya lo siento parte de mi vida. Entonces, pues, aparte de conmemorar los 200 años de vida de este municipio, se me hizo verdaderamente fascinante.
Fue por ello precisamente que me aventuré a realizar estas dos obras, lo que es el escudo de Chicoloapan y la toponimia. También en conjunto con el mural que se encuentra en el Centro Cultural Planetario, que es la Casa del Sol, ¿verdad? También en su época, en su tiempo, precisamente fue para conmemorar los 200 años. Profesor Julián, ¿usted va a hacer más obras aquí? Es muy probable que así sea, precisamente. Y también haciendo alusión, respectivamente, de que dentro del municipio se encuentran más obras exhibidas de mi autoría. Por ejemplo, en el Centro Cultural Tonacataya, hablando precisamente del mural que se encuentra en la fachada, donde se relata la creación de Chicoloapan en sus diferentes etapas. Y en la parte interna también se encuentra lo que es el cuadro del Quijote, que fue una de las obras que ganó el primer lugar en París, Francia, en el año 2015. En conjunto con la obra de los Niños por la Paz, que fue una manifestación de los niños de mi taller, precisamente en contra de lo que es la guerra en Ucrania, que fue en el año 2022, por el cual hicimos un manifiesto para manifestarnos a nivel mundial en contra de la guerra desde Chicoloapan. Y otro tercer cuadro, que es la familia de Chicoloapan, que precisamente son obras expuestas de manera permanente. También dos esculturas que he puesto ahí en las vitrinas, pues esos pueden ser obras hermanas a estas que están exhibidas de manera permanente en el municipio de San Vicente, Chicoloapan. Bien, profesor Julián, ahora me podrá explicar este cuadro. Claro que sí. Aquí en esta obra precisamente está representado lo que es la toponimia de Chicoloapan. Y precisamente es una grafología del año 1579, es decir, uno de los primeros grafos que hay después de la conquista, ¿verdad? Haciendo especial énfasis en lo que eran las simbologías prehispánicas, como ellos representaban esta zona oriente del Estado de México. Y precisamente representa lo que es el agua de manantial y el agua sagrada. El agua de manantial por medio de los azules celestes y el agua sagrada a base de los verdes precisamente que se van poniendo alrededor. Bien, dentro de la toponimia se puede ver lo que es el agua que se tuerce y el chichicuilote que está en la parte central. Precisamente dentro de lo que es la toponimia podemos ver también elementos básicos de la triangulación dinámica. En este caso es una composición en cruz que hace una simetría armónica y dinámica a la vez. Y es muy interesante. Estas obras también están hechas con acrilatos, silicatos y están cubiertas con un catalizador que las van a hacer resistentes al paso del tiempo, precisamente para que den testimonio de la época en que se inauguró el museo de aquí de San Vicente, Chicoloapan. ¿Qué significan estos cuadros? Bueno, precisamente dentro de lo que es la grafología tenemos lo que son estos 4 círculos que representan los ojos de agua que existían en aquel entonces. Y precisamente en la parte central tenemos lo que es una vírgula que representa el agua que se tuerce, ¿verdad? En la parte central y específica de lo que son los ríos. Y estos 3 elementos también son los ríos que estaban en conformación. A la parte central tenemos lo que es una vírgula que representa el agua que se tuerce, ¿verdad? En la parte central y específica de lo que son los ríos. Y estos 3 elementos también son los ríos que estaban en conformación. A los ojos de agua, precisamente representando el agua de manantial y el agua sagrada. El agua de manantial con el verde turquesa y el agua de uso común con el azul celeste. Profesor Julián, Dígame. ¿qué sentimiento tienen estas obras para usted? Pues es dejar un pedazo de mi vida, un pedazo de mi espíritu, un cachito de mi existencia, ¿verdad?, en ellas. Es un regalo que yo hago precisamente al pueblo de Chicoloapan para mostrarle mi cariño, para mostrarle el amor que tengo a esta tierra precisamente. Y pues poder dejar y plasmar un poco de la tendencia pictórica, triangulación dinámica que he llevado a varios países y que quede exhibida de manera permanente aquí en el municipio de Chicoloapan. Qué bonito, de verdad. Agradecemos mucho al pueblo de Chicoloapan por los cuadros, las obras. Muchas gracias. Al contrario, gracias a ustedes y gracias a todo el pueblo de Chicoloapan. Entonces, de 1950 a 1990, mucha gente de Chicoloapan trabajó en la hacienda de Tlalmimilolpan de los japoneses. Este espacio donde estamos antiguamente fue un salón de clases de la escuela primaria Benito Juárez, y ahí vemos una fotografía de alumnos que estudiaron aquí.
Llegamos a 1968. No todos los municipios tuvieron la fortuna de tener el paso de la antorcha olímpica por sus tierras. Chicoloapan sí, el 11 de octubre, en su recorrido a Teotihuacán, la antorcha pasa por Chicoloapan. Alrededor de las 11 de la mañana ingresa Avenida de Chimalhuacán por 4 caminos y aquí en la plaza municipal se recibe la antorcha olímpica y así, pues con el sudor, rotas, nunca la lavaron. Así estamos presentando playeras que utilizaron 2 personas que participaron en esa carrera, Félix Galicia y Maximino Carrillo, la de los escoltas y la de los corredores, para que ustedes las ubiquen. Y llegamos a 2022, el año pasado Chicoloapan fue reconocido por esta historia como un sitio de interés histórico. A nivel nacional somos el número 63 con este reconocimiento y a nivel Estado de México el número 11 que tiene este pergamino y allá colocamos a propósito la placa que nos entregaron los cronistas y que avala toda esta historia, pero principalmente reconoce Chicoloapan como un sitio importante durante la Revolución Mexicana y a su gente que aguantó combates militares. Pues este es nuestro museo, aquí pueden ver más fotografías. Y si tienen alguna duda de alguna pieza, con todo gusto aquí está para. Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Sí, y yo también quisiera, o sea, este museo inicia con la etapa lítica incluso, pero culmina con este pergamino, que ese pergamino, hace un año, a propósito de los 200 años del H Ayuntamiento, es un regalo al pueblo de Chicoloapan, ¿no? Le reconoce su historia y lo avala como un sitio de interés histórico, ¿no? Y entras al museo y colocamos la placa que nos dieron los cronistas nacionales. Entonces eso también es muy bonito, saber que Chicoloapan está entre los 63, 64 municipios a nivel nacional que tiene un pergamino de estos que lo avala como sitio de interés histórico. Y a nivel Estado de México somos el lugar número 11 que tiene un reconocimiento de este tipo. Entonces, eso también fue un logro de parte de esta administración. En este caso, pues estuvimos ahí gestionando, presentándole a los cronistas todas las evidencias de que pues, realmente nuestro municipio tiene historia y que merecía un reconocimiento. Se logró y bueno, pues aquí lo presentamos para que toda la gente sepa que Chicoloapan es un pueblo rico en cultura e historia. Eso sí es cierto. Qué bonito que también el pueblo coopere, done. A mí me encantó. Pues mira que se puede ampliar la colección. O sea, si la gente tiene algunas piezas en casa, se puede acercar conmigo, podemos verlas, hacemos un acopio, volvemos a llamar al instituto y se incrementa la colección. Entonces, eso también se puede dar. Muy interesante con el tiempo, para que también sepan, claro. Sí, también otra cosa importante también es que si por ejemplo alguien tiene pizzas en casa, lo importante de este tema es que no son tuyas, no son piezas tuyas, son propiedad de la nación. Pero el instituto te da la posibilidad de que tú las registres y las tengas en casa de manera legal. Entonces también se puede dar eso. Si hay gente que dice, bueno, yo tengo piezas, pero no las quiero dar al museo, me las quiero quedar,
las pueden también registrar ante el instituto. El instituto va a tu casa, te registra tus piezas y entonces ya tú te vuelves un custodio de materiales. Entonces, también eso para informarle a la gente que también esa opción también se puede dar. Dentro de la historia también admiro mucho porque es amar la historia, amar las historias dentro del pueblo, y quiero saber qué lo llevó a cabo. Bueno, ¿qué me inspiró para este Sí. tema? Primero pues yo me he encontrado algunas figurillas y también las tenía ahí en casa. Algunas las registré, otras no, otras preferí entregarlas de manera voluntaria al museo. Gente me ha compartido piezas y también ahorita ya están aquí. Por ejemplo, hay una historia muy bonita de una mujer que de hecho está con una lupa, que esa me la compartió, bueno, me dijo en vida Pablo Galicia, Chaltetl, que a él le gustaría que esa pieza en algún momento estuviera en un museo. Falleció y ahora su hija fue la que me donó esa pieza. Entonces yo, pues inmediatamente, sin dudarlo, ¿no? Es una de las piezas centrales del museo, esa por ejemplo. Después, pues el amor que le tengo a Chicoloapan. Creo que mi acta de nacimiento no dice nativo de Chicoloapan. Yo llegué aquí a los 4 años, pero me enamoré de su historia prehispánica y después me fui introduciendo a su historia virreinal y luego a su historia contemporánea, y entonces conozco de Chicoloapan. Me gusta el municipio. Y pues ese legado que podemos dejar a las personas, que en algún momento alguien vendrá a este espacio, en un momento muy lejano, y pues verá toda esta historia que se ha plasmado, ¿no? Porque también son investigaciones nuevas las que están plasmadas ahí, nuevos datos que te aportan las figurillas. Entonces, el amor a Chicoloapan. También otra cosa muy importante fue el apoyo de toda la administración, bueno, de ciertas áreas de la administración. Yo no hubiera logrado este museo sin el apoyo primero de nuestra presidenta, que fue la idea de construir este espacio. Secretaría del Ayuntamiento, Gobernación, Sindicatura, hasta el área de la gente de limpias, los ingenieros, los albañiles, asistente de presidencia, difusión, eventos especiales que nos ayudaron con todas estas imágenes. Bueno, un equipo grande, ¿no? Perdón si se me escapan algunos, pero la verdad a todos muy agradecidos, a toda la administración, porque contribuyeron con un granito de arena. Por ejemplo, tesorería, la gente que nos ayuda con el tema audiovisual, que es la gente de electrónica de ahí del ayuntamiento. Bueno, varias áreas participaron, ¿no? Desde la colocación de la compra de estos materiales de acrílico, las vitrinas, el elaborado de los pedestales, los mapas, la gente que contribuyó con sus playeras, por ejemplo las playeras del 68 de Maximino Carrillo y Félix Galicia, que dijeron yo las tengo y así está original y la dono al museo, ¿no? La gente de la comparsa San Antonio, comparsa Aguiluchos, que nos donaron los trajes. Bueno, se me va mucha gente que vino, se acercó a mí con la fe y también con ese mismo objetivo, contribuir a que la historia de Chicoloapan se conozca. Entonces, eso fue lo que me llevó a realizar este museo, junto con el apoyo de toda esta gente. El maestro también, pues dijo, ¿sabes qué? Yo tengo unos cuadros que el año pasado fueron parte de los 200 años y me gustaría donarlos al museo, ¿no? Entonces también se reciben los cuadros del maestro Julián. Entonces, pues es un esfuerzo conjunto que, bueno, en este caso, pues yo tomé la batuta de organizar todo esto porque conozco los materiales, la gente de Lina vía telefónica pues me fue apoyando. Entonces las cédulas, la información, todo pues es parte de lo que yo he venido recopilando en estos 4 años ya de trabajo como parte de la administración, porque yo entré en 2019, este es mi segundo periodo como cronista municipal. Entonces pues también este museo viene a ser como la suma de todo el trabajo que he realizado en 4 años, ¿no?
Aquí está prácticamente mucha de la investigación que yo he compartido en la página de Cronista Chicoloapan. Y bueno, pues aquí está, para que la gente lo disfrute, lo vea, lo vuelva a visitar, vuelva a releer las cédulas, vuelva a interpretar los objetos que le avisa al vecino, que le avisa al amigo, que ya Chicoloapan tiene un museo. Entonces, pues qué bonito, ¿no? Que en otros municipios, bueno, desafortunadamente no tienen un museo, pero que se escuche en otros municipios que Chicoloapan ya tiene un museo, ¿no? Sí, para que nos visiten. Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing of Sound. Yo tengo una pregunta. Sí. ¿Por qué historias? Historias a los niños, ¿cómo los podemos atraer? Porque es importante la historia. Sí, la verdad, mira, cuando un pueblo, un municipio, una localidad desconoce sus orígenes, le cuesta trabajo crecer, porque vas creciendo sin una identidad, algo que te haga fuerte. Por ejemplo, la gente de Tepito, la gente de esas comunidades que yo soy quiteño, yo soy de Iztapalapa, yo soy de... Por eso orgullo. Sí, no, la gente de Texcoco, mi rey poeta de Zahualcoyo. Nosotros, por ejemplo, apenas empezamos a conocer a Paz Chismeca, que fue el líder indígena que funda Chicoloapan. Entonces, creo que es eso, ahí recae la importancia de la historia, en conocer tus orígenes, para después estudiarlos, saber. Si te preguntan, oye, pues San Vicentito, la fiesta del 22, ¿qué grupo religioso fue el que trajo a San Vicentito? Y tú te quedas ahí como, un signo de interrogación, ¿no? Bueno, ya sabes, incluso hasta de guía, que puedes volver a traer turismo, eso también ayuda. Ir a contar a otro lado cuando tú viajas la historia de tu comunidad. Eso también es muy importante. Por eso la historia juega un papel fundamental, porque ayuda a crecer, ayuda a que un pueblo se desarrolle. Porque si su gente se siente identificada, obviamente va a querer formar un negocio aquí, va a querer desarrollar su vida aquí, y eso le va a dar auge y crecimiento a la población. Eso por una parte. El tema de los niños es fundamental, porque aquí en Chicoloapan, pues tuvimos en los años 80, 90, 2000, 2020, mucha migración en Chicoloapan. O sea, de 90.000 personas, ahora somos casi 300.000. Y de ellos muchos son los jóvenes y niños. Entonces es muy importante trabajar en el sector, que ellos conozcan esas raíces. Ellos se acerquen, vean. ¿Por qué no? Es pensar que de aquí puede salir algún historiador, ¿no? Que me quite la chamba. No, creo que es muy importante que nosotros tomen estas disciplinas. No todo es tecnología, no todo es celulares, no todo, incluso para aplicar la tecnología de forma científica, no se necesitan datos tecnológicos. Entonces, pues si alguien quiere agarrar esta disciplina de historia y la tecnología, pues, ¿por qué no que sea de un semillero? También la gastronomía, ¿no? También tenemos Sí, no, creo que esa parte también en el museo, un poco mostrar pues, la ensalada de gusanos, las floritas martajadas, el tamaño anís, el tamaño carbonal, son
son, bueno, muy tradicionales de aquí en Chicolapa, el pipián, el pichón en arroz, bueno, tenemos muchos, los lillos, la familia Lillos tradicional con los tamales, bueno, aquí toda esta explanada municipal, pues, quesadillas, sopes, tacos, carnitas, los tacos de la güera. Yo creo que ya me dio hambre. Bueno, pues yo creo que así cerramos el video, ¿no? Nos vamos a ir a comer, a cenar y bueno, pues ya, les agradecemos mucho su atención. Sí, muchas gracias. Visiten el museo del profesor Julián, con el periodista de historia Abraham. Nosotros somos Ecos del Sonido. Si tú quieres venir a este pueblo y si quieres te puedes quedar, haz tu choza aquí en este suelo y en él tú podrás radicar. ¡Sí, señor! Echoing of Sound. Ecos del sonido. Ecos del sonido. Echoing.